Voicom menggunakan analog system yang dalam bukan white collar lah, maksud dia blue collar kan, mungkin ada masalah sikit lah dari segi kefahaman apa itu network kan. Okay. So, dalam yang era sekarang ni, network dia lebih fokuskan pada telecommunication network. Seperti mana yang tuan-puan nampak kan, dia punya conditioning lah. Sekarang kita ke 5G, macam itulah keraan dia. Even though sekarang kita tak sampai 5G lagi, 4G ni. Tapi kita dah migrate lah, last year dah take almost 1 year untuk migrate 3G ke 5G. Maksud dia sekarang semua dah almost network lah. PSTN tu kira dah tak ada. Kalau ada pun tak banyak lah kan. Less than 30% kot kalau ada lah kan. Itu Voicom lah. Yang daripada telefon di rumah tu ada siapa yang pakai lagi kan? Tak ada kan. Memang tak ada orang pakai lah kan. So sekarang yang pakai semua menggunakan smartphone, handphone. Itu communication tu berlaku secara network. Bukan lagi yang macam yang sistem telefon kat rumah tu yang mana kita Voicom menggunakan analog system, PSTN kan. Yang mana gunakan copper cable, dah tak ada lah sekarang. Ni yang condition yang sekarang kita nampak seperti mana yang kat sini lah, yang dipaparkan kat screen tu kan. Telecommunication 5G seluruh network, almost semua network. Yang tinggal cabling tu kita katakan transmission system lah kan. Daripada tower ke tower ataupun repeater. Itu aja lah. Lepas tu daripada tower ke device, smartphone kita. Jadi semua menggunakan wireless. Wireless tu yang ditarifkan sebagai 5G lah, sistem 5G lah. So advantagesnya kenapa kita nak networking, itulah seperti mana yang tuan-tuan nampak kan. Modeling, network support the way we learn, network support the way we communicate, network support the way we work, network support the way we play. Semua tu lah. Jadi dalam kita main live tu, boleh kata dah almost nearly 100% support dengan network lah. Without network kita macam rasa tak selesa lah kan. Rasa macam tak selesa . So okay, now kita pergi ke yang seterusnya, set up network without cost. Ini yang fokus untuk topik yang hari ini punya topik lah. Dia ada dua metodologi yang boleh kita apply lah secara umum dia. Firstly, kita boleh pakai smartphone. Agak terkejut semua tuan-tuan tu, pakai smartphone boleh buat network. Ya, pakai smartphone kita buat network, kita tak perlu spend even 1 cent pun. The same story untuk yang second method tu, use network simulator, sama dia punya story tu. Maksud dia kita build up the network, no need to spend any budget, no cent, 0 cent. Itu kelebihannya. Perbezaan use smartphone, kita build up the network tu, network instant network lah, kita katakan instant network. Terus kita boleh pakai, cuma dia ada dia punya sedikit kelemahan ataupun weak point dia lah. Di mana kita punya user tu maybe less than 10 user ataupun devices yang kita networkkan less than 10 devices lah. Kurang lah tu. Kalau lebih dia tak boleh support. Mahalnya gunakan smartphone kita build up network. Manakala second method tu, use network simulator, kita gunakan software lah, software daripada Cisco. Dia adalah untuk education purpose, di mana kita boleh pakai without license, open source, no license. Cuma kalau kita nak buat secara official, contohnya untuk training, mungkin kita kena register. Macam saya dah register lah, no problem lah. Jadi tuan-puan dan tak register tu nak pakai boleh, kalau kat rumah tak ada hal. Personally, no problem. Dia tak ada isu sebab legal tu tak ada isu So don't worry lah, boleh pakai lah. Cuma untuk hari ni kalau nanti sempat saya bagi link lah untuk Cisco punya software package yang Letter Vision adalah 8.2 lah. Okay. Dia punya method dia, use smartphone break PAN. PAN tu stand for Personal Area Network. Okay, Personal Area Network. Rasa semua boleh nampak kan dia punya conditioning kat sini. Okay, kita hanya perlukan satu mobile phone. Tapi kita kena pastikan lah mobile phone kita ada data lah. Kalau tak ada data, tak adalah kita nak buat apa. Tak dapat nak buat apa pun That's why firstly, apply data plan, subscription. Pastikan kita ada data lah mencukupi. Jadi kalau mencukupi baru kita boleh buat network, kita boleh share. Okay, how to share? Orang kata how to share. Ya, simple saja. So simple. Switch on to Wi-Fi. That's all. Tethering and portable hotspot. Ni kalau saya follow saya punya setting di saya punya handphone lah. Handphone saya
Huawei kan, tak kira lah. Kalau iPhone pun lebih kurang sama lah. Okay, lebih kurang sama Dia mesti ada Wi-Fi hotspot tu. Kemudian dia mesti ada yang dia punya step yang selanjutnya, battery and portable hotspot yang kita ke sana, kita click on. The next kita pergi ke personal hotspot. Okay. Furthermore, kita pergi ke configure hotspot di mana kita boleh set Wi-Fi name, nama Wi-Fi yang kita nak. Apa saja nama lah. Okay, apa saja nama boleh dan diikuti oleh password lah. Dia soal lah. Dan dia ada additional feature, data limit yang boleh kita set. Contohnya kita nak set share kita punya hotspot kan pada kawan kita, mungkin kawan kita dia punya data plan dah habis ataupun dah habis lah, dah tak ada lah, langsung tak ada, dia tak guna internet kan, kita share lah, kita share tapi kita tak nak dia pakai habis. Mungkin kita limitkan dalam 1 gig ke ataupun 2 gig ke ataupun 500 mega ke, depend lah mana yang kita suka lah. Jadi kat sini kita set di data limit kat sini lah. Jadi masing-masing kena refer pada masing-masing punya handphone lah. Masing-masing punya handphone. Ini handphone yang saya pakai Huawei lah, dia memang ada kan limit. Tapi setahu saya Android semua ada. Cuma saya tak berpasti untuk yang iPhone ada ke tak ada. iPhone ada hotspot, cuma saya tak pasti dari segi dia ada data limit tak. Itu saya tak pastilah. Jadi tuan-tuan boleh check masing-masing punya handphone dia punya feature sejauh mana yang dia boleh pakai lah. Feature-feature tambahan yang ada Okay. Dan seterusnya kan, method dia macam mana kita nak check, nak pastikan network yang kita nak build kan, ni menggunakan hotspot kan, sama ada di function ke tak function ke, tak tahu kan. So macam mana nak check? Macam mana nak check? Contoh ni yang sekarang saya share dengan laptop lah. Sebelah saya ada satu laptop lagi. Okay, hotspot tu. Jadi example ni kita tengok yang baraja kat sini lah. Laptop saya dia punya IP lah. IP tu bukan kita punya nombor IC lah. Kalau kita sebagai rakyat Malaysia, kalau IC kita tak ada nombor, bahaya. Semua tak boleh buat. Ataupun IP kita, ataupun kita punya nombor IC, ada orang sama dengan kita, itu pun bahaya juga. Dari segi security, maksud dia mungkin kita make account bank kan, duit kita ada kawan kita terong kita pakai lah, dia keluarkan ke. Sebab IP dia match dengan kita. That's why IP dia adalah unik. Dia takkan sama Kalau sama dia tak akan network. Tu dia punya feature untuk IP. So IP yang laptop saya berdapat ni adalah 192.168.12.71. Okay, itu IP dia lah. Okay, yang telah tadi saya share dengan saya punya handphone lah. Okay, share dengan handphone saya. Share dari segi hotspot tadi So kalau saya nak pin, saya kena ataupun trace handphone saya punya IP berapa. Handphone saya punya IP setakat ni adalah 192.168.12.45. So the method dia adalah saya akan daripada saya punya laptop tu, saya pergi ke command prompt, type command prompt into start menu to search for it. Maksud dia, biasa laptop dia ada dia punya command prompt kan. Cara dia kita pergi ke start menu. Start menu biasanya locate pada penjuru bawah sekali sebelah kiri. Left hand side, button bawah sekali. Kita klik one time, then dia akan appear lah apa yang kita nak search. So kita just key in tu aja lah. Itu aja. So setelah itu, langkah yang selanjutnya, maka kita typekan seperti mana yang saya tunjuk kat mouse ini kan, laptop, okay. CMD kan tadi kan, okay, PING, pin adalah satu arahan ataupun satu command kita kata command diikuti oleh tentunya IP. Jadi IP yang saya nak pinkan adalah IP handphone saya lah, handset saya yang telah saya check tadi daripada setting, bahagian setting about phone, kalau untuk Huawei lah about phone, dia akan appearkan dia punya nilai IP yang sebenar nilai itu 192.168.12.45. Okay, right? Okay.
Jadi setelah saya enter, maka dia akan appearkan satu conditioning seperti mana yang display di screen ni. Tapi screen ni saya gunakan, saya check IP yang lain lah. Tapi condition dia sama lah. Maksud dia reply for 192 sekian-sekian kan. Kalau ni 192.168.12.45 kan. Jadi 2 time 1 millisecond TTL 128. 4 kali. Meaning signal tu dia akan hantar 4 kali ke handphone. Dalam masa yang sama kita reply. Reply meaning daripada handset dia akan send balik signal dia. Adalah signal lah paket. Dia akan send balik signal dia TTL 128. TTL stand for meaning dia time to live. Masa untuk hidup. Masa untuk hidup. How long? 128. 128 biasa dalam calculate tu adalah second ataupun saat. Kalau kita nak tahu 128 how long kan dari segi minit kan. Jadi tuan-puan boleh calculate 8 divide by 60 lah. 2 minit. 2 minit. So dia punya message tu 2 minit dia boleh stand 128. Okay, 128 mean 2 minit lah dia boleh stand lah. Jadi kira yang cantik lah. Cantik, very good condition lah. Okay. And then kat bawah sana kan, packet send for, receive for, losses 0%. Maksud dia nothing to loss lah, 100% lah receive. Dan average-nya adalah 1 millisecond 1 millisecond, 1 milisaat, sangat tepat. Sangat tepat Pak, the next thing kita tengok apa maksud dia TTL, time to live. Value dia stand for what lah. Apa dia punya meaning dia Biasanya TTL dia ada dua condition Pertama dia akan identify operating system. Apa sistem yang digunakan dalam network tu. And second thing, number of routing. Berapa router dia akan go through. Berapa routing dia. Contohnya saya nak flight ke Penang. Pada Benang saya ada flight ke Penang kan. Maka saya tak terus flight ke sana. Saya akan pergi ke mana? KIA routing. Sebagai routing router yang pertama lah. Kemudian baru saya flight ke Penang lah. Bayar lepas kan. Itu routing dia. So kalau routing tu banyak kan, nilai dia akan minus. Contohnya saya balik semula pada tadi kan, 128 kan. 128 kalau follow yang operating system adalah Windows menggunakan Windows kan. 12 ke, Windows 10 ke, okay, Windows system lah, OS dia. Dan dia menggunakan protokol UTP. UTP stand for User Datagram Protocol. Protokol ni adalah satu protokol yang unsecure. Sebab apa dia tak check. Dia terima je dia hantar, terima hantar. Dia tak ada buat error checking. Berbanding dengan yang sebelah dia, TCP kan, Transmission Control Protocol, inilah dia error checking. Kalau dia detect ayat yang kedua tu silap kan, A jadi B kan, dia akan mohon yang sumber dia hantar balik. Dia tak bagi, dia hantar balik. Sehingga semua dah betul baru dia hantar. That's why dia punya speed lambat sikit lah. Tapi UTP dia tak check, dia laju. Cuma dia tak ada warranty. Dia warranty kalau kita type A kan, hantar ke kawan kita kan, mungkin kawan kita terima B, tapi dia tak warranty lah. Yang cepat dia terima je signal tu. Dia tak ada error checking. Satu lagi kelemahan UTP adalah dia unsecure seperti yang tadi saya kata. Biasanya kita nak transfer account kita ke, nak beli barang online ke, kita kena check lah bank kita. Check. Dia gunakan UTP ke TCP? Kalau UTP kita kena hati-hati lah sebab senang nak hack. Kalau TCP, kita lega sikit lah. Apa yang saya nak kata, TCP kelemahan dia macam slow lah kan. Kadang kita yang tak sabar, lama dia nak transfer satu duit kan, nak beli barang kat Lazada ke Shopee kan. Itu cerita dia. Sebab dia gunakan TCP. Tapi ada pro and con lah. So dari segi checking tu, saya ulang semula. Untuk TTL dia indikasikan dua perkara. Perkara pertama, apa jenis OS yang digunakan. Perkara yang kedua adalah number ataupun bilangan routing. Berapa kali dia route. Okay. Kalau yang 128 ni dia kira tak ada routing lah, direct lah, internal lah. Sebab network yang di build up tadi kan,
hotspot tu adalah dalaman S128. Tapi kalau dia melalui satu routing, dia akan jadi 127 TTL sama dengan tu. So kita terus tahu ada satu routing lah, ataupun ada satu station untuk dia transfer kan, macam tu lah. Okay. Satu kaedah yang mudah lah kalau kita nak build-upkan satu network kan, without spend the money lah. Pun tak payah, very simple. Cuma kita nak check dari segi seperti yang saya cakap tadi lah. IP dia kita kena tahu lah. Dia kena tahu IP. No IP, no network. No IP, no network. Kalau budak-budak pelajar-pelajar lelaki dia kata money no love no money no love. Tak ada love lah. Budak-budak muda sekarang lain sikit Di network kena ingat no IP, no network. That's why kita kena faham network. Kena faham IP lah terlebih dahulu So ni condition dia lah. Yang ICMP kita kenakan sebagai Internet Control Message Protocol lah. Internet Control Message Protocol. So keseluruhan dia ada 3 jenis protokol yang digunakan untuk pengantaran data ataupun penerimaan data, TCP, UDP and then ICMP lah. Dan ini termasuk juga operating system yang boleh kita identify melalui pin, arahan pin tadi. So kita tengok pin tu very simple, tapi dia punya functioning tu penuh kan, macam-macam boleh kita detect kan. Kelebihan kita menggunakan pin satu arahan saja. Boleh tahu macam-macam Okay. Tak ni saya rasa boleh kan? Any question ke apa ke untuk yang simple intro ni menggunakan hotspot lah. Okay. Sebab di sini saya macam tak nampak dia punya chatting punya spec, chatting punya tempat tu saya tak nampak. Saya cuma sebab masa saya present kan, saya cuma nampak saya punya slideshow je lah kan. So kalau anything mungkin dia boleh cakap ke, mungkin saya boleh dengar je kan. Tu je lah. Okay, kalau okay semua everything dah, saya semua dah boleh kan. Ni hotspot biasa je. Okay. Yelah, setahu saya muda-muda sekarang lah. Ini kacang aja. Macam tadi saya kata lah, the early kan saya kata. Ini untuk senior citizen aja problem kan. Hotspot apa tu hotspot sekarang tak mungkin lah. Kalau kita 25 year ago mungkin saya tak tahu lah apa tu hotspot. Network pun tak tahu lagi hotspot. So very simple. It's simple method, cheaper method untuk design build up satu network, bukan design, build up satu network without spend any money. Okay. No sense, very simple sekarang kita pergi ke yang seterusnya, use network simulator. Network simulator yang akan saya present nantilah. Okay. Simulator tu kita datang daripada Cisco. Cisco satu company networking yang terbesar, early, yang awal sekali. Dia punya story dah, sejarah dia dah lebih 50 tahun not lebih, hampir 50 tahun dah lama lah. Dah lama Cisco punya company, network company lah yang besar sekali setakat inilah. Walaupun sekarang kita ada macam-macam network company, contohnya Tricom, Huawei ke, tapi masih lagi Tekno tu masih copyright daripada Cisco lah. So early. So dia punya equipment continue ada di market lah. Di tempat mak-mak, kat Melaka pun kita ada telecommunication kita ada network punya device, network device semua penuh. So hopefully siapa-siapa yang berminat kami soon boleh datang lah kat Melaka untuk buat training lah, training face to face, training equipment lah. Dia sangat berguna lah sebenarnya So kat sini sebab kita cerita sebab tanpa menggunakan sebarang bajet kan. Jadi kita gunakan software dia. Packet Tracer. Packet Tracer punya app lah. Okay. Versi yang terkini adalah 8.2 dan 8.2 adalah Ogos 2022, last year lah, yang terkini lah. Yang tu this year saya tak pasti, dia mungkin tak keluar lagi kot. Jadi kita waiting lah, sama-sama waiting lah. Mungkin bulan 4 ke bulan 3 tak pastilah kan. Biasa macam tu lah, antara bulan 3 ataupun bulan 4 setahun dia 2 kali dia akan revise balik dia punya content software tersebut lah. Method untuk kita nak login kan Cisco Packet Tracer perlu offline.
Kecuali tuan-puan telah register, tu macam saya dah register, okey lah saya boleh online sebab nanti kena masuk password. Kalau kita offline tak perlu letak password, terus saja enter aja terus dia keluar Dan setelah kita dah login, maka kita akan start dengan physical platform dia lah. Okey. Mungkin di antara ni ramai yang dah tahu pakai kan, tak ada masalah lah. Ni untuk mereka yang first time dengar Cisco Packet Tracer mungkin agak kejut sikit lah apa tu Packet Tracer kan. Tapi saya rasa dalam 40% daripada peserta yang hari ni dah tahu kot. Ada yang dah biasa pakai kot. Tapi method dia macam tu lah. Sebab kita login without using any password, kita kena offline tu method dia. Tapi kalau kita nak online boleh, kita kena register. Register free lah. You all boleh pergi ke Cisco punya homepage, register kat sana lah. Setelah kita register, terus kita boleh ambil download dia punya software yang terkini lah. Itu VC 8.2 ni lah. Sini saya ada, mungkin later saya boleh download tu, boleh send ke siapa-siapa yang berminat kan. Boleh PM saya lah, nanti saya hantar lah. Tak ada masalah lah. Ini network requirement lah. Network requirement tu biasalah dari segi teoretikal. Mungkin saya rasa saya tak banyak nak bercakap tentang benda ni lah. Mungkin secara rumus dia ada 3 condition yang perlu kita faham lah. Connection, punya physical connection lah. Communication, itu dari segi protokol dia. Dan service adalah dia punya purpose-nya. Untuk apa tu? Network kita nak buat untuk apa? Contohnya setengah-setengah orang dia buat network, dia untuk printing. Printer dia sharing the network untuk printing. Setengah-setengah tu dia kata kita tak dengar suara. Termute Mr. Lim. Mr. Lim termute rasanya. Mr. Lim. Mute, you mute. Okay, unmute. Oh, alamak. Sekarang ada tak? Sekarang ada tak? Ada. Okay, sorry. I talk a lot about people. Ada. Okay, sorry. Sekarang dengar okey lah. Okay. Jadi saya dulu balik lah. Aduh. Saya akan check balik lah. Akan through pada free stage lah, sorry. Sekarang dengar, semua dengar kan? Dengar. Dengar semua dah ada lah. So saya akan start daripada Telekom Network lah. Telekom Network sebab tadi saya terangkan dia punya major dalam Telekom Network. So far Telekom Network major in network. Network ni network yang akan kita belajar nanti lah. Network major dia Sebab apa, kalau kita tengok seterusnya 5G kan, 5G semua network. Dia bukan lagi sistem lama. Sistem lama kita kata sistem PSTN, Public Switching Telephone Network, di mana sekarang kat Malaysia TM hanya remaining dalam 20% below sahaja. Dah tak adalah, kita dah migrate 3G to 4G. So PSTN tu dah, yang ada tinggal tak banyak lah. Tak banyak, sangat sikit lah. Bawah 20%. Kita talking 5G, dia more to network. Dia bukan lagi yang sistem analog lagi tak ada lagi lah. Dia more to network. Okay. Utama untuk wireless communication lah. Tanpa wire lah. Mudah network lah. Dia punya kepentingan kita nak belajar network wire kan. Kenapa kita nak belajar network kan? Itu dia punya reason dia lah kan. Hopefully semua dapat dia punya slideshow kan. Sebab slideshow nanti mungkin ada boleh nampak share kan. Tadi saya ada share kan.
Untuk set up network without cost, dia ada dua method yang penting lah yang boleh kita gunakan sebenarnya. Satu gunakan smartphone, and then second method kita gunakan network simulator lah kan. So smartphone ini dia punya step lah, step how to setting smartphone using hotspot Use smartphone create PAN adalah personal area network. Maksud dia PAN tu dia dalam 1 to 10 meter, limit to 10 meter, maximum 10 meter. Jadi kalau kita punya bilik mungkin tak ada masalah, ruang tamu pun boleh juga. Tapi kalau dewan mungkin tak boleh lah, sebab dewan lebih daripada meter kan, 20 meter means 16 feet kan, 60 kaki kan, tu tak boleh, mana sampai. Handphone saja tak sampai tu, signal dia slow sikit, dia tak sampai big signal. Ataupun kalau rumah kita jenis bungalow double stage kan, 2 tingkat kan, 2 floor kan, tu pun tak boleh juga. Jadi dalam case tu kita mungkin kena enhance dengan access point. Tapi access point kena beli. Tak jadilah, sebab tu saya tak cerita lah. Dia added value kan, kena beli kan. Ini yang saya cerita hari ini adalah without any cent. Tak perlu kita spend 1 sen pun. Jadi kita tak masuklah access point kan. Kita hanya pakai handphone saja. Handphone saja untuk createkan satu network tanpa apa-apa bayaran. So very simple. So kalau siapa yang nak try pun sekarang boleh try, tak ada masalah. Very simple saja. Just follow the step, switch on Wi-Fi hotspot. Mungkin ada setengah dah ada, dia just on saja. Macam saya dah early setting tadi kan. Saya hanya pergi setting, dan saya tekan button untuk switch hotspot, dia off. Terus saya punya laptop dapat connected. Itu saja. Kalau tuan-tuan dan puan-puan belum buat lagi, mungkin kena setting lah. Setting meaning dia kena configure hotspot dia, kena set Wi-Fi name, nama Wi-Fi dan juga password lah. Terusnya kalau siapa-siapa ada niat nak set data limit pun okey juga. Sebab kadang-kadang kita share dengan kawan kita dah khusyuk nak tengok wayang ke, cerita YouTube ke apa, dah lama sangat kan. Macam tu lah cerita dia. Mungkin boleh setkan limitkan 1 gig ke 2 gig ke up to you lah. Tapi biasanya setakat ni macam saya punya data plan, saya pakai rate 1 kan. Maksimum 20 gig aja. 20 gig dia stand for 3 weeks saja, tak lebih dari itu. Lebih 3 minggu dah out lah. Habis. Siapa yang unlimited okey lah. Tapi problem satu, sekarang biasa ni operator kan, telefon ni operator, dia untuk yang unlimited plan, kita nak share dia limit. Dia biasa limit dia biasa bagi 10 gig ke ataupun 20 gig saja. Orang nak business, mana nak bagi kita share unlimited, dia dah bagi dah dapat unlimited. So kalau kita nak share hotspot, dia limit. Tengah-tengah bagi 5 gig aja. Tu dia punya pro and con lah kata orang kan. Second thing to test dengan verified kan. Maksud dia kita nak confirm balik kita punya hotspot dial-up punya network tu sama ada boleh pakai ke, tak boleh pakai ke, ataupun conditioning dia macam mana. So kita gunakan command prompt. Command prompt tu boleh kita check gunakan laptop lah, kalau kita sharing dengan laptop lah. Jadi kita pin laptop tu handphone kita lah, itu method dia. Ataupun kalau kita nak sharing handphone to handphone lah, without go through laptop lah, boleh juga. Tapi anda tuan-tuan semua kena install satu app yang dikenali sebagai PIN lah, PIN. Play Store ada PIN, PIND PIN.